Cette semaine dans Japan in Motion, Chiharu est partie à la découverte de petites bêtes très mignonnes sur une île de Fukuoka. Elle va aussi se régaler de spécialités qu'on ne peut trouver que là-bas. Pour la dernière journée de son périple, Yotaro se rend à Kure. L'imposante réplique du cuirassé Yamato va l'y laisser sans voix. Lui aussi se fera plaisir avec quelques spécialités locales délicieuses. C'est parti pour un nouvel épisode de Japan in Motion. Minasan konnichiwa, Higachiharuです。私は今フェリー乗り場にいるんですが、これから向かうのは愛の島という島なんですが、その島にはなんとある生き物がたくさんいるということで、アメリカ CNN でも紹介されたそうなんです。果たしてどんな生き物がいるんでしょうか。早速行ってみたいと思います。行ってきます。いやー、いいね。船に乗ってね、ちょっとこう旅をする感覚っていいですよね。Chiharu se dirige donc vers l'île Ainoshima, située à 17 minutes en ferry. Les visiteurs viennent des 4 coins du monde pour y rencontrer les animaux que cette île abrite. 到着。もう分かっちゃいました。この島にいる生き物、猫ちゃんです。もうすでにいっぱいいる。なるほどね。猫のいる島なんですね。かわいい。Eh oui, ils ne sont pas moins de 50 chats à habiter sur cette île en forme de cœur. Large de seulement 5,4 km, elle se situe à 7,5 km au nord-ouest du département de Fukuoka. Ainoshima はよく来られるんですか？たまに、はい。それは目的は猫です。やっぱり、はい。ちなみに今回で何回目ぐらいですか10回は切ってるぐらいかな。へえ。愛の島の魅力は猫です。では早速これからこう島を回りながら可愛い猫ちゃんの姿を写真に収めたいと思います。さあ、もういるからね、いっぱいいるからね、早速撮っていきたいと思いますよ。お、かっこいい。すごいいいの撮れた。こんな感じでいろいろ撮っていきたいと思います。あ、ちょっと待って、馴染みすぎだよ。オブジェになってたよ。これちょっと心を許された感がありません？心が通い合った瞬間、E.T. を思わせるような。嬉しい。かわいい。いや、なんかほら、もう物語ってるもん。なんか誰かを待ってるよ絶対。ねえ、あそこの猫同士見てんの。あ、本当だ。あっちにもいた。そういうこと。なんでこの距離でなんかアイコンタクトでもしてんの？どういうこと？すごい縄張りにうるさい。この子が？じゃあこの辺に入ってくる子？そういうことか。なんか猫の世界にもね、いろいろあるってことですね。あ、いた。泣いてる子がいる。でもここの島に来て泣いてる猫ちゃん初めて会いました。気づいてました？あ、逃げちゃった。ごめん。これは警戒してる？あ、なにどういうこと？うわ、すごいゾロゾロ来たよ。ゾロすごい。ちょっと猫使いみたいになってる私。なんかおかしい。兄弟？双子？何？そっくり。Les chats de l'île Ainoshima sont habitués aux humains. Il est possible de les approcher sans problème. Bien sûr, il faut tout de même faire attention à ne pas les embêter. さあ、猫の写真もたくさん撮ったので、ここからはじゃん、この自転車に乗って愛の島を探検したいと思います。行ってきます。
猫がいっぱいすごい道にこんにちはバイバイ風が気持ちいい。綺麗。Hanagu-lycée est situé à 300 mètres à l'est de l'île. Ce rocher, haut de 20 mètres, surnommé le rocher lunette, est le symbole de l'île. Quant à la côte ouest, on peut y trouver le rocher Ryuo-ishi. Les pêcheurs viennent y prier pour leur sécurité et une pêche abondante. 気持ちいい。Chiharu commence à avoir un petit creux. La voici dans le seul restaurant de l'île, ce que veut dire littéralement son nom en japonais. Ah, ありがとうございます。刺身定食。はい。これ今日のお魚は何なんですか？ヒラス、ちょっとこっち。はい、カワハギ、カワハギでイサキです。イサキ。はい。ちなみにこっちはハートの形してますけど。ラハートブコロ。ラブコロッケ？かわいい。じゃあご飯もいきます。じゃん。じゃこ。あら入ってますよ。美味しそう。よし、じゃあいただきます。すごい弾力。美味しい。いやー、こんな海のそばでね、新鮮なお魚食べられるなんて贅沢ですよ。じゃこだけじゃなくて、ちょっとお魚のなんか切り身みたいなものもね入ってる。いただきます。海の香りが。美味しい。ハートの形。いただきます。ふわふわ。おいしい。表面はサクってカリってしてるんですけど、中がねすり身だからやっぱふわふわで美味しい。これはちょっとお魚好きにはたまらないですよ。こんなに贅沢な定食なかなかないですよね。À midi, l'endroit est bondé. Il est envahi par les pêcheurs. Il vaut donc mieux éviter les heures d'affluence. こんにちは。ジャパニーズ OK？ OK？ 少し？皆さんどちらから来られたんですか？いろいろな国。あ、バラバラ？はい。どちらですか？中国人です。中国から。タイから。タイ？中国です。中国。インド。インド。イスラエル。みんなバラバラですね。今中国の方お二人いらっしゃいますけど。愛の島は初めてですか？はい、初めてなんです。何しに来たんですか？猫、やっぱり猫。これなんです。いいですか？ちょっと。はい。わ、可愛く撮れてますね。すごいまたなんか角度が本格的な。愛島は面白いです。猫はめっちゃ可愛いです。皆さんぜひ来てくださいね。ありがとうございます。皆さんも楽しんでくださいね。ありがとうございました。さあ、愛の島の名所にやってきたんですけれども、まずこちらを紹介していただくのが稲光さんです。よろしくお願いします。はい、こんにちは。さあ、愛の島積石塚群と書いてますが、ちょっと早速、まずはご案内していただいていいですか？はい、これからあと何十メーターか、2、30メーター。あちらですね。歩いて。はい。じゃあ行ってみましょう。お願いします。あ、ここからはもう車が入れないんですね。あ、行ける？あ、でも歩いていきましょう。すいません。なんか石がすごい積み上がってますね。何ですかこれは？これが何世紀頃かな。はい。5世紀か6世紀のその頃の石の古墳。古墳？お墓。あ、石でできた古墳。Il s'agit en effet de tombeaux surmontés d'un amas de pierres. Ils sont vieux de plus de 1300 ans. Les vestiges de tertres funéraires en pierre sont rares, même au Japon. ここからちょっと入ったところ、はい、島のスポットの
景観のいいところあるけんちょっへえ。と紹介します。はい、お願いします。海が見えてきましたね。まだ先にもうちょっと歩いてもう少し。はいいや、海の音が近い、波の音。ここすごいちょっとここは絶景ですね。すごい、結構怖いんじゃないこれ、高所恐怖症の人。うわー、高い、すごい、鳥が下に見える、すごい。 En bas de cette falaise se trouve un endroit nommé Anakanon. On y vénère le Bodhisattva de la compassion. L'accès est devenu extrêmement difficile et il n'est malheureusement plus possible désormais de s'y rendre. Même devant de beaux paysages, la sécurité avant tout. とにかく福岡からのアクセスもすごくいいし、でまた美味しい料理もいただけて、何よりも私がもうすごく今日感じたのは癒しですよね。猫ちゃん大好きな人にはとにかくたまらない島だと思うので、ぜひ皆さんも海外の方もねすごく多いので、気兼ねなく癒されるスポットだと思います。ぜひ猫の島愛の島に皆さん遊びに来てください。Il existe au Japon des personnages très populaires qui fêtent cette année leurs 10 ans. C'est l'occasion de retrouver leurs mésaventures en animé. Il est temps de découvrir le monde mystérieux et surréaliste des Chibito. この地球のあなたのすぐそばにちょびっと変わったやつらが住んでいます。ちょびっとだけよ。ちょびっとだけ好き。少しあれだけど大きなごちそうの行方。ゴージャス。こんなランクの肉めったにあれへんで。問題はこのごちそうをどうやって分けるかよ。当然体の大きい私がたくさん食べるに決まっているわよね。いいえ、いつも宙に浮いていてカロリー消費が一番の私がたくさん食べるべきでしょう。何言うとんねん。いつもお前らのために声張ってんねんから、ぎょうさん食べても文句ないやろ。こんなごちそう君たちの口には合わないだろう。あんたはどうなの？僕はいつもみんなの足を引っ張って迷惑をかけているから、ただ食べなくてもいいよ。いや、食べんでいいんか。しまった。決まり。サムちゃん以外で山分けよ。準備 OK だよエブリバディ。いただきまーす。思い出した。私ダイエット中だったわ。あんた私の分少し食べて。いいの？ボニート、どうやらこのごちそうは僕の口には合わなそうだよ。あなたとごちそうを分かち合いと神が仰せのようでして。どうぞ。そういやさっきたこ焼き食うとあんま腹減ってへんねん。ほい、今日はほい。みんなありがとう。誤解すなよ。お前のためちゃうからな。これが運命なのでしょう。それじゃあんたたち準備はいい？いただきまーす。なんだかんだ仲良く分け合ってごちそうを食べるちょびっとたちでした。I like it. I like it. I like. I like it. I like it. I like. I like. ちょびっとだけ好き。少しあれだけどさ、ビートに乗せて踊ろう僕たちと。君はこれ好き。不思議可愛いでしょ。ちっちゃな体で遊ぼうかくれんぼ。Get down, let's go. Little by little and bit by bit. いくぞ Let's go. 世界変えてこちょびっとずつ。新しい仲間たち集まれば始まるんだ。I like it. こんにちは、ゆうたろうです。今回は栗を探検したいと思います。じゃあ行ってきます。
À la fois mannequin, talento et employé de magasin charismatique, Yutaro possède plus d'une corde à son arc. Avec sa petite bouille enfantine des plus mignonnes et son style vestimentaire bien particulier, il commence à faire de plus en plus parler de lui. Pour finir en beauté son voyage à Hiroshima, Yutaro se rend à Kure. Aujourd'hui encore, il compte bien vous faire partager ses nombreuses photos. La ville de Kure est surnommée la ville de la marine. Elle a prospéré à partir de la seconde moitié du 19e siècle grâce à sa base navale et ses chantiers de construction maritime. On y trouve de nombreux lieux qui font le bonheur des touristes. はい、というわけで大和ミュージアムにやってきました。じゃーん。 Le musée Yamato présente l'histoire de la ville ainsi que les différentes techniques de construction navale et de métallurgie. Et une de ses pièces maîtresses, うわー、でかっ。すげえ。 c'est une réplique au 1/10 du cuirassé Yamato. Yutaro aime les navires de guerre? On n'aurait pas cru. あ、僕自分で作ってました、ちっちゃい頃。プラモデルじゃないですけど、なんか戦艦とかこういうの結構未だに興奮します。 Longue de 26,3 mètres, cette réplique a été réalisée à partir de plans, de photos et d'images sous-marines afin d'être la plus fidèle possible. でも戦艦って本当映像とかでしか見ないじゃないですか。だからこうやってまあなんていうかモデルですけど、こんな感じで見れることもないんで超リアル、細か。 Le Yamato, le plus grand cuirassé au monde, fut coulé par les forces alliées alors qu'il se préparait à effectuer une mission sans retour. Près de 3000 hommes d'équipage disparurent avec lui. Cette réplique majestueuse est aussi le symbole des horreurs de la guerre. Yutaro a mitraillé le cuirassé Yamato. 2 photos seulement, heureusement. Et là... あ、大和ミュージアムでも広島フリー Wi-Fi つながるんだ。 Hiroshima Free Wi-Fi est le service gratuit de connexion Wi-Fi accessible à tous. Ce service s'étend même progressivement en dehors de la ville de Hiroshima. Il est en effet disponible à Kure. Pour se connecter, rien de plus simple. Il suffit de sélectionner le réseau Hiroshima Free Wi-Fi sur son téléphone ou son terminal et de suivre les instructions de la page d'accueil. Oui, 起きた。大和ミュージアムの戦艦大和、すごいな。細かいところまで綺麗に再現されてる。また来たいな。 Yutaro fait un tour maintenant dans la rue marchande de Kure. あ、見つけた。フライケーキ。 Tout le monde en ville connaît les délicieux gâteaux frits de Fukuzumi. Ces petites brioches qui croustillent sous la dent et farcies à la pâte de haricots sucrés font la fierté de cette boutique. え、1個80円。80円、安っ。簡単。あ、じゃあ100円カメラお願いします。ありがとうございます。あ、めっちゃいい匂いする。いただきます。サックサクですね。揚げたてだから本当に。あ、美味しい。このフライケーキっていつできたんですか？昭和22年からやってます。あ、そんなやってるんですか？でも80円って安すぎません？超安い。いいですね。 Et oui, il ne coûte que 80 yens pièce. N'importe qui peut en profiter et cela fait souvent le régal des familles de la ville. Leur goût fleure bon la ville de Kure. Une nouvelle boutique a tapé dans l'œil de Yutaro. Les Kure Reimen sont une autre spécialité de la ville. C'est ici, au Chinraiken, qu'elles ont vu le jour. Oh, Hirauchi da. Aplati? Hirauchi. La particularité des Kure Reimen est d'utiliser des nouilles plates. Avec sa sauce aigre et épicée, ces nouilles figurent parmi les spécialités abordables les plus délicieuses de Kure. Le chef explique à Yutaro comment encore plus apprécier ces nouilles. 一口か二口食べた後にですね、この素晴らしいかけていただいたらまたより一層味が引き締まる。じゃあいただきます。美味しい。あれこれちょっと
ピリ辛なんですか？そうなんです。何のピリ辛ですかこれ？唐辛子ですね。唐辛子入ってるんですか？美味しい。 Et maintenant, en ajoutant un peu de sauce. Yutaro découvre pour la première fois les délices de Kure. On dirait bien qu'il s'est régalé. Il est temps de poster les photos du jour. À l'Office du tourisme de Kure, il est également possible de se connecter au Hiroshima Free Wi-Fi. 呉名物フライケーキ1個80円だよ。安すぎる。周りサックサクで中ふわふわであんこが入ってて美味しかったな。お昼は呉冷麺。実は初めての冷麺。一口目は甘くて後からピリッと辛くて美味しかった。 Le soleil couchant de Kure possède quelque chose de mélancolique. Le périple de Yutaro touche à sa fin. Afin de conclure ce voyage en beauté, il cherche un bel endroit d'où contempler la mer. C'est là qu'il aperçoit quelque chose. Une arche. Il semblerait que ce soit là que les amoureux se jurent amour et fidélité. これからいつでもあなたのそばに戻り光を下ろします。いないな。 Dommage. Dès que tu auras trouvé l'amour, il faudra absolument que tu reviennes ici. 最後の呉の海でバイバイですか？寂しい。自分の地元でこうやってお仕事できてるのがすごい嬉しいです。すごい楽しかったです。でも Yutaro est devenu encore plus amoureux qu'avant de sa ville natale. Hiroshima Free Wi-Fi est le service gratuit de connexion Wi-Fi que Yutaro a bien apprécié. Une petite recherche sur le net, sur Hiroshima Free Wi-Fi, vous livrera tous les détails pour en profiter également. De plus, le service est même disponible en français.